mis siiani aidanud on? Oh, ujumine. Ujumine on aidanud. Kui poleks ujunud, ei oleks üldsegi nii huvitav olnud. Aga kolmas kord oleme siin. Ja pole siimani ujunud, aga seekord see ära tehtud, see pull. Kiht. Edu. Mis siiani aidanud on? Õigel ajal šokolaadi süüa. Ja nüüd ilmselt viimane lõpp. Viimane 9 kilti läheb Red Bulliga. Puhas, tahtu jõud. Aer ja paat. Red Bull. Ainult tahte jõu. No vastan samaga, ainult tahte jõud, aga muu siin edasi ei anna. Puhtal kondi aurul. Ainult tahte jõud, ei midagi muud. Ma ei oska öelda. Tahte jõud. Mis siiani aidanud on? Oh, puhas jõud ainult, siin ei ole muud jõud. Ainult usk. Kolleeg võita, kaugel nad on? No, raske küsimus, ma ei tea. Kuidagi oleme kulgenud. Toores jõud. Ainult jäme enesekindlus ja hea ilm, jube hea ilm. Ma ei tea, Red Bull vist. Ja Coca-Cola ja kõik muus jõuke pudi, mida muidu ei tohiks süüa ega juua. Aga see aitab. See annab tiivad. Soov lõppu jõuda esimest korda. Ja jäägrimeister. Kaasreisi ja aitab väga hästi kõigele kaas. Hoiab moti üleval. Mida nüüd? Tahtejõud ja kõva aer. Ja muudu midagi. Tahtejõud. Mis siiani aidanud on? Aerud. Valu vaigist on aidanud. Ibumaks, fantast. Ikka rõõmus meel. Red Bull. Tugev treenitus. Mis seal ikka? Huumor. Peast nalja saab. Nii kaua kui nalja saab, saab lõppu niga sõidetud. Nii et selle pealt. Mõtte jõud. Valust üle olemine. Kõik on valus, aga tuleb mine anda. Red Bull annab tiivad. Naine. Mis siiani aidanud on? Mina. Keelid ja energiabatoonid. Tahte jõud poes. Tahte jõud ja ega muud ei ole. Ma mõtlesin, et ma olen veel selles eas, et ma suudan seda veel teha, et võibolla järgmine aasta enam ei suuda. See on nagu viimale. Ega ma rohkem vist ei tule ka. Aga seda ma alles praegu räägin. Võibolla nädala pärast mõtlen teistmoodi. Ja tulen jälle. Ei hea sõnast, aga mida käib, et see muidu käib kiskuma.